in cia ben kɛ jɛ. Diɛw jɛ ɛn ɣöö banɛ thar banɛ jɛ kɛ. Mɛn dan ci rɔ lat kam piny in gat da̱r ɔ. Duundɛ mɛn kan thar kulɛ ŋa̱c ɣöö ɛ ŋa̱t tekɛ duer ɔ kɛ yɛ kiɛ ŋa̱t tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɔ kanɛ ŋa̱c. Ɛn bɛ kulɛ go̱r ɣöö dee ram kɛl kä yɛ dee rɛ ruac. Go̱r ram kɛl kä yɛ mi dee ruac kɛ nhiam dee kɔn ku lat mi naan in la gak kamdun. Jɛn min go̱r ɣöö took bi ram kɛl bi rɔɔdɛ jek kɛ yɛ. Go̱r ram mi dan in ca cäk kä jɛ ram go̱r ɣöö bi ruac kɛ nhiam. Gɔaa kuäär. Kɔn ɛn mɛn ca dui̱r kä jɛn gat ɛmɛ. So gat ɛmɛ ni den cä jiɛn. Mɛ cä jiɛn ni cä ba̱ny puɔ̱nydä. Cä jiök puɔ̱nydä ta̱a̱ kɔn ta̱a̱ wa pur ji̱ ka guɔ̱m i̱ duŋ ni jɛ. Iyɔ mi dɔ̱ŋ cä thuɔk puɔ̱r iyɔ kɛ puɔ̱r la ran thuk puɔ̱r kä bi lɛ ran nɛk ɛlɔ̱ŋ kä nyɔk bä ran nɛk ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ dee puɔ̱nydä a ruec piny iyɔ. So ɛn ta̱a̱ puɔ̱nydä a duth kudu. Cɛ ɣɔk kɛ thilɛ rɛk. So mɛ cä kam puɔ̱n ni cä ba̱ny puɔ̱n. Cɛ lɔ tekɛ jɛ. Cɛ puɔ̱n cɛ lɔ ba̱ny cɛ lɔ kam ram mi dɔ̱ŋ. So mɛ cɛ puɔ̱n cɛ lɔ kam rɔ̱diɛn ni. Cä ben. Cä bi jiök ma käm ni puɔ̱n. Mi cä jiök ni käm ni puɔ̱n. Cä jiök tëë kɔn nɛ ma. Cä jiök ma puɔ̱n ma cä kam gari cuali Gatluak Nyanji̱. Cä kam cä no̱ŋ ni kä Safaru min ŋa guɔ̱m. Jɛn i̱ tëë di̱i̱t lɛw tɔ̱ jɛn cä jiök kä puɔ̱n. Puɔ̱n mi la puɔ̱n gua̱ndɛ ŋu lo̱c lɔ kam ram dɔ̱diɛn ŋu jɛ. Cɛ wä tëë gɔw ma ci ben i̱ duer. Lo talpon cɛ lɔ thop. Talpon cɛ lɔ thop. Talpon cɛ lɔ thop jɛn i̱ tëë kɔn nɛnɛ gar mi. Tëë ti dee a wä jakä yɛ. Kä ram mi cia ruac ɣöö jɛn talpon ca thi̱n walɛ jɛn i̱. Puɔ̱n mɛ cä thiek jɛ mɔn ta gar ma jɛn puɔ̱n i̱ cɛ wä jek i̱ cɛ rɛ kɛn. Cɛ gar. Gɔaa. Lo tɛ ci kul ɣöö talpon derɛ ŋun. Ya, talpon derɛ ŋun. Lo guic ɣöö derɛ col. Derɛ col ya. Jɛn ta cɛ decide. Gɔaa. Min ben nhial. Go̱o̱r ɣöö tɔ bä mɛn dan in lat in kɔn tɛmɛ ci mɛn dan in cɛ lat jɛ ci liŋ. Ci kɔn bi lat ni jɛ lɔŋ ci liŋ. Cɛ lat talpon. Ji̱n talpon cɛ ba̱ny. Ci nyɔk a yieen lel talpon lel ɣä käm radädiɛn. Radädiɛn mɔ cɛ talpon cɛ lɔ naŋ gua̱r mi naŋ jɛ thi̱n ɔ. Kɛ ji̱n thop duɔ̱ɔ̱r. Ɛn tɛ kul wä talpon ji̱n ci bi ŋun. Walɛ ji̱n tëëdi. Kɔn tɛmɛ cia burɛ gak kä mi baŋdi mi ŋa̱c kɛ thar. Cɛ dunɛ cɛ kuɛn ji̱n kumin ben mi cäkä ni ji̱kä. Mi mɛn dan cäkä ji̱kä bi cu lar nɛnɛ. Ko cɛ jɔɔc ɛn tɛ ca i̱ ba̱ny talpon kɛ lat kɛ ruacdan cɛ lat kɛ jɛ. Min ben lar guɔ̱ɔ̱rdan ti thi̱n. Ok, kuäärä. Ɛ puc gat ɛmɛ ni cɛ kam talpon. Cɛ ba̱ny talpon ɔnɔ. Ɛn talpon ca naŋ. Ca naŋ ɔnɔ. Ca nööŋ gat mi tëë di̱t dee wä jak thi̱n. Ku nhɔk tëë di̱t mi nhɔk ɛlɔ̱ŋ ni. Cɛ jiök mi ci jiök bɔ dee wä jak thi̱n. Wee talpon naŋ ci gat mɔ ni cɛ cu lɔ dɔth kɛ talpon. Daa di̱t mɔ daa lɔ jak thi̱n dee ku lɔ lɔ. Ci cuer cɛ lɔ ben cieŋ dhɔr gar mɔ ni. Ci cuer lɔ ben cɛ puɔn cɛ kual. Bɛ cɔ wak jɛ gar mi cɛ jiök puɔn ca kual. Ca jiök ok gɔaa mi ca kual. Ku nɔnɔ ci gar mi cɛ bi thiec kɛ talpon. Talpon jani ca la duɔɔp ɛn riar kɛ talpon ɛn cɛ wä riar kɛ. Cɛ jiök bi pik. Kä guiɛ canɛ dee pik ku ram ɛn riɔt diɔr jathin. Ku cɛ jiök nɛ bi pik ca jiök no ram riɔr jathin bɛ pik. Cɛ ram mi kuacä. Ca jiök mi kui̱c yɛ ba nyuɔth. Ku kui̱c ni jɛ. Then ku kui̱c yɛ ba wä nyuɔth. Bɛ wä pik. Then no canɛ bä ŋa̱c. Ca jiök bɛ rɔ lat i̱di ku bi kɔn wä kɛɛl ba wä lat i̱ jɛn gat riɔt talpon kä bɛ i̱ jiök jɛn riɔt talpon bɛ cu pik. Cɛ lo̱k. La guic ni ɣöö jɛn ni ɛn dee talpon pik. Kä guiɛ cɛn dee pik talpon ku ti ram riɔt ti thi̱n. Ji̱n talpon ci bi pik. Cɛn bi pik ku ram riɔt ti thi̱n. Kɛ ji̱n kämɛ jɛ mɔ. La ruacdu cɛ liŋ. Ji̱n talpon ci thop la thop. Yeah. Ci nyɔk la rɔ talpon ca wä kual kä ram naan ci kamä. Mɛn kan wä nhiam dee thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ram mɛn dan ɛn ci kam talpon mi kua talpon lɔ kual kä jɛ. Yɛ cunä. Ma gärä. Ɛ jɛn ma cä ben gua̱ luɔk ma ti mi tɔt ci lɛ gua̱c ni kam dhɔl. Ɛn bi lɛ yɔt kä. Ɛ jɛn wa kä la ka lat kɛ yio̱w. Ca ka lat kɛ baŋ. Ɛ gɔaa thɛɛr wurɛ ci kɛ ni̱n kun kɔn nɛ mɛni luäŋ nan ro̱diɛn ba mi la thuɔ̱k ba diɛn ma cu ri bäk jɔk ɛŋu. Mi tet bi yio̱w report. Anyway, ɛn bi kɔn lɔ ji̱ kɛ yɔma wa. Ɛn bye. Na den na wee tem ni kɛn ɛ jɛn ma ji̱n. Mi ci lat den ŋi̱i̱c ɛ jɔk i̱ cɛ gɔaa. Jɛn mɛn thi̱n jɛn ɛn. Telephone ci kamɛ. Ca telephone ca wä kual. I̱ ji̱n to̱ garam bi jiɛn i̱ jɛn i̱ bi naŋ bi garam i̱ jɛn bi telephone wu bɛ wä pi̱k ɔ bɛ wä kam garam ɛ. I̱ bi diɛ dee kulɛ tuɔk di nɔmɔ. Kä telephone ɛ ji̱n naŋ ɛmɔ. Garam i̱ kɛ ŋukdä. Ko tämɛ cɛn go̱r bi kɔn tɛk wek lat kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ ca baŋ baŋ ca kɛ go̱r go̱r ni la thuɔk ji̱n puɔ̱nydu. Garam ɛ bi kam telephone dɛ. Telephone bi pick. A ji̱n dee pick a yio̱t in tɛk kä ji̱. Ki̱n di bäkɛl. A ji̱n ki̱n bäkɛl. Ji̱n bi telephone pick jɛ. Ji̱n yɛn ram mi nɛ mi yɛ dunun go̱lkä thil mi naŋ a thi̱n. A ji̱n ŋun telephone dɛn tämɛ ruac kɔnɛ ŋunɛ. Garɛ mi yɛn ɛ jɛ kɛ ŋuk dɛn kuäär ɛ ji̱n bi wec ɔ bi case du bi lɛ wä rialikä kɛ jɛ. Ɛ mi go̱o̱nɛ bi nöŋ nhiam luɔ̱k ɛ bi bia ben kɛɛl. Ɛ lo̱o̱mi wëë lo̱k. Ɛn thil i̱ riɛk bi ben guɔ̱mä bi mɛn dan lap na lat kɛ nhiam guɔ cɛ mi ci nɛn ɛn tämɛ. Bia lɛ bi lat bɛ telephone du mi nɔmɔ bɛ lɛ wä pik ɛ kui̱c mi duni wä garɛ mɛ bi piɛth dundɛ. Kɛ wä ci garɛ mi tekɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ ji̱n cäŋ nyieeny kɛ tɛ ce̱tkɛ dee nyieeny garɛ mi ji̱n dee kɛ nyieeny ɔnɛ. Kulɛ lo̱k ni ɣöö jɛn ɛ kɔn ci gakdɛ. Mɛni kum bä ɛ jɛn in a ci gak. Ba na yik luk kɛ cuɔ̱ŋ an ji̱n mɛn ti thi̱n mɛn bi lɛl. Jɛn ɛ yio̱w ti ki̱n bä kɛlɛ tɔ. Bikɛ kam garam. Bɛ telephone bɛ lɛl bɛ wä kɔk. Kä mi ti yandu mi ti dee wec. Guɔ̱mi bi wä nööŋ bi bi kɔak bi kam yio̱kä kɛ ruɔ̱ny mi la cuɔ̱ŋ. Ɛ ciɛ go̱r ɣöö bi na rin kac kac. Kɛ yɛn guɔ̱mi bi yɛn bia go̱r ɣöö tɔ mi la thuɔ̱k bä jɔɔc ci jɛn. Ɛn nhɔk mi la thuɔ̱k di. Ɔ kä jɛn ɛmɔ thiakä dɛ thiakä. Ɛ ram ami bi lɛ wä ji̱ kɛ kui̱c ami kɛ duɔ̱ɔ̱p kum. Thilɛ mi naŋ ji̱ thi̱n, I mean, thilɛ mi naŋ ɛ thi̱n. Kä jɛn ɛmɛn tämɛ nɛmɛ ɛ ruacdu yɛn ɛ dämuɔɔr ɛmɔ, dämuɔɔr ci kulɛ lɛli. Mi ci dundɛ mi ci riɔr ɛnɔ. Ɛ jɛn ɣöö dundɛ bi kamɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ gɔaa ci nhɔk jɔk ɣöö bi kamɛ. Ɛ ko lar kum dee kam. Kä ca jɛ nɔmɔ ci raan lɛ la go̱r ba ilɛ yɛn ba kɛ mi cia jɛ. Ciɛ ji̱n ni ɣöö ciɛ nhɔk ɣöö to i̱ ci dundɛ cɛ ba̱ny kä cɛ ben ɣöö to i̱ bi pik. Ma bi pik ni cɛ jɔk. Jɛn ɣöö yaŋdɛ thi̱n bi kɔk dee wec bi kam ɛn gar mɔni. Ɛ tämɛ lukdan bɛ pek nɔnɔ jɛn ɣöö thilɛ mi go̱o̱r ɣöö to mi na rual thi̱n. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n gar ɛmɛ thilɛ mi go̱o̱r lɛl wi̱i̱ kä jɛ lɛl wi̱i̱ lo̱c jut ben ji̱n kä. Ɛn puɔ̱nydɛ bɛ go̱o̱r bɛ yaŋ bɛ nöŋ bɛ kam nyin go̱o̱r ɛ thia̱k ɛ thilɛ mi te thi̱n. Kä mi ciɛ cu nhɔk ɣöö to bia wä kɛɛl bi cɛ cua jɛn. Mi bi ji̱ wä nyanɔ bi luny jɔk. Kɔn ɛmɛ kum. Mi ɛ jɛn kui̱c ɛmi ŋa̱c ɛn ɛ diaal thilɛ kui̱c mi ca ci na cup thi̱n. Ba jek mɛ dhɔr in bä ba nyuɔ̱th ba wä pec mi cɛ lo̱k jɛn ta̱a̱dɛ. Mɛn dee kulɛ thiec kä ji̱. Ɛn cuɛr ɛmɔ mi ci duɔ̱ɔ̱r kual kä garɛ mi jɛn cɛ cuɛr cɛ kɛp walɛ kɛn ɛ kɛp. Jɛn kɛn ɛ kɛp. Ɛn kä jɛn ɣöö bɛ pik. Ɛn mi päl ni jɛ kä. Garɛ mi päl kä. Ko ki already ci garɛ mi duŋ cɛ kulɛ päl kä dee kulɛ päl kä. Okay, kä ca jɛn. Ɛn tämɛ thil mi di̱i̱t bi kɔn lat. Jɛn thok dee nɔnɔ. Jɛn ɣöö ma ji̱n. Duŋ ran ci ran a go̱r kɛ buɔ̱m la go̱r ni bi jiɛn bi wä kä kum bi lat kum. Nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ cɛ tëëdi cɛ guac kɛn ikɔn i dämaar. Ci ɣä tɔ bi wä nyin in wi̱i̱ car tɔ bia cu ben yɔ bia kul ben kä kum ci jɛn la ben ji̱n mɛth bi wä gaan ga kɔn ram mi a guɔ bia ni liŋ duɔ̱ɔ̱r. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n la lat kɛ kum mɛn i̱ kɔkiɛn tɔ wi̱i̱ a jiök kɛ. Ɛ kɛ wä kä kumɛ. Ko duniɛn bi kɛn wi̱i̱ jiäk a thia̱k thil mi go̱o̱r ɣöö ŋakä ba moc kɛ bo̱ŋ rɛy. Thil mi kumɛ thil ɛ bo̱ŋ rɛy. Thil mi go̱o̱r ɣöö bä bi yop bi ɣöö thöp bä. I̱ ko i̱ ba duni ba kulɛ rialikä cɛ gɔaa guɔ̱mɛ thil mi cal i̱ gup rɛy thil gup mi go̱o̱r kɛ go̱o̱r kɛ ni thuɔ̱k. Baibul bi kɔn ɛ pan ni jɛ jɛ la dan guiɛ jɛ jɛ. Ɛ jɛn go̱o̱r dan bi kɔn thuɔ̱k thin ni bia tekɛ mal jɛn ɣöö jiäk ɛ yɛn ka da̱r ɣöö thil mi go̱o̱r ŋa̱t ɛ jiäk ɛ ma jɛ. Jɛn ci lɔc na tɛth ɛ gɔaa dun bɛ cu gar piny.